Бүтүө күнүнен күндү терапевттер мен атым Алина Михайловна очугучуку хуян логопеда болум. Бүгүн мен ахияха артикуляционный гимнастика туһунан сырда тарыгынабын. Бу биһиге саңарар органнар быт, ола бетер оспут, тылбыт, уонна едестер бит бытчыгнаттан тутулуктаах. Онон кинилери сайыннарары биһиге артикуляционный гимнастика ngurukпутуннаада. Төһөннен бытчыгнар быт сайдаллар даганы соччонон киһи саңарары чолкой болар. Ол сайдарын туһугар бүгүн мен ахияха артикуляционный гимнастиканы хайдак оҥороллоруун, канны карчиллилери оҥуруокка себин көрдөрүм. Бастыкы эрчиллибит ада хаботук, оспутун чорботобут, маннык 10 секунда тутан турабыт. Икки сәрчиллибит ада ол борден, манна тиспитин көрдөрөбүт, онны үйөрөбүт. Эми 10 секунда. Үйі сәрчиллибит атылап бағы тылбытын аллара оспутугар урабыт. Төрдү сәрчиллибит ата горкаден тылбытын аллараңы тистербит эркистибит. Бәй сәрчиллибит ата компеттен. Бөрчиллилери желательно көңгө икките үстө катылы сылжын. Манан теттик сүбелерин бүттүлер, көрсөк кадери.